Untuk contoh eksponen yang ini pula ianya lebih kurang sama seperti untuk contoh yang keempat. Okey, untuk eksponen. Okey. So apa yang saya akan buat dekat sini, kalau you all tengok persamaan ini, dia adalah persamaan yang mudah. Okey. Because kita ada dekat sini, dia adalah power of 2. Okey, so saya boleh expandkan yang ini. Okey, expandkan persamaan yang ini. So kita akan dapat dekat sini kalau saya expand, right, 1 campur dengan 2 eksponen X. Saya expandkan dia sebanyak 2 kali because the power of 2. Right. Saya selesaikan dan saya terus susun 2 darab 2 4. Eksponen 1 campur 1 X campur X is 2X campurkan dengan 2 eksponen X campurkan 2 eksponen X, you akan dapat 4 eksponen X 1 darab 1 1 lah. Okay. So itu yang you all akan dapat. So yang ini adalah persamaan dengan yang atas. Okay. So persamaan asal kita daripada integration of 1 plus 2 exponent X power of 2 over exponent X dx, dia akan jadi sekarang sama, ya ini saya sambung terus dekat sini. So dia akan jadi integration of 4 exponent 2x campurkan dengan 4 exponent X campurkan dengan 1 over exponent X. This is dx. Alright. So sebagaimana example yang keempat, kita boleh pecahkan persamaan ini because persamaan ini melibatkan addition or subtraction. Dalam kes ini dia adalah addition dan ianya mempunyai denominator yang sama. Alright, so this means kita boleh pecahkan. So persamaan ini boleh jadi 4 eksponen 2x, okay, over eksponen X campurkan dengan 4 eksponen X eksponen X campurkan dengan 1 over eksponen X. Right, this is dx. So bila kita pecahkan, okay, dia akan jadi 4 eksponen 2x per eksponen X dx campurkan dengan 4 eksponen X eksponen X dx campurkan dengan 1 per eksponen X dx. Okay, simplified. This one kalau kita simplified dia akan jadi 1 dan this one akan jadi X. Simplified dia akan jadi 4. Yang ini, this one, yang satu ni eksponen X ni kita bawa sebagai numerator. Okay, so apa yang akan kita dapat nanti adalah 4 eksponen X dx campurkan dengan 4 dx. Ini dah cancel out 2 yang ni, campurkan dengan eksponen negative X dx. Kenapa negative X? Because dalam keadaan asal dia adalah denominator dan X ini adalah positif. So bila dibawa jadi numerator, X ini akan jadi negatif. Okay, so yang ini, this one, constant yang ini saya akan bawa keluar. Alright, constant yang ini saya akan bawa keluar. Boleh bawa keluar, tak mau bawa keluar pun tak apa. Lepas ini saya cerita macam mana. Okay, so seterusnya kita akan dapat 4 eksponen X dx. Kalau katakan yang ini kita tak bawa keluar, kekalkan, okay, biarkan dia begitu, campurkan dengan eksponen negatif X dx. Alright, ini adalah simplification yang dah kita dapat tadi. So that means yang ini sekarang, apa yang you nampak di sini adalah persamaan nilai dengan soalan yang asal. Alright, yang ini adalah simplification daripada soalan yang asal. So yang ini yang kita nak selesaikan. Alright, so kalau kita tengok di sini, yang ini, this one, kita boleh terus gunakan
eksponen U du equal to eksponen U campur dengan C. Alright. Kata kita buat satu-satu. Alright, kalau kita buat satu-satu, so eksponen substitution pertama kita akan buat ke atas yang ini. Okay, substitution yang pertama kita akan buat ke atas positif X, this one. Ini tak ada, yang ini. Yang kedua adalah substitution U kita akan lakukan ke atas negatif X. Alright, kalau kita differentiate this one in order untuk dapatkan nilai dx, kita akan dapat 1, so du is equal to dx. Alright, so nilai yang ini nanti yang kita nak masukkan ke dalam persamaan. Okay, another one adalah kita differentiatekan terhadap x, kita akan dapat negatif 1, so dx kita sekarang, dx bawa sebelah, negatif 1 bawa sebelah sini, sebelah kiri, so kita akan dapat negatif 1. Alright, so nilai dx inilah yang akan kita substitutekan nanti ke sini. Right, dan juga yang ini adalah this one. Ini adalah yang pertama, ini adalah nilai dx yang kedua. This is yang kedua, yang ini adalah yang pertama. Okay, so dah selesai semua. So apa kita perlu buat? Kita substitutekan saja nilai x. Okay, u ini kita x ini dengan negatif x kita akan substitute sebagai u. Kemudian dx ini kita akan substitute sebagai satu persamaan nilai dia dengan yang ini. Okay, so dekat sini kita akan dapat 4 eksponen u. Persamaan nilai bagi dx dekat sini ia adalah du. Okay, campur dengan ini saya kekalkan. Okay, yang ini saya kekalkan. And then kita ada eksponen u, negatif x kita dah substitute sebagai u, dan persamaan nilai bagi dx yang ini sekarang adalah persamaan nilai dengan du over 1, du over negatif 1. Alright, so kalau kita simplify, ini negatif ni bawa ke luar, ini satu-satu. Kalau you dah mahir, jangan buat macam ni, you boleh simplify kan terus. Okay, eksponen u du campur, this will remain same, 4 dx, negatif akan duduk dekat luar, negatif multiply by positif, this one negatif multiply by positif, you multiply kan dia dengan positif, you akan dapat negatif yang ni. Okay, and then this one adalah eksponen u du. Eksponen u du adalah bila you integratekan, dia akan jadi diri dia sendiri semula, iaitu eksponen u campurkan dengan c. So pada akhirnya nanti kita akan dapat 4 bertindak hanya sebagai multiplier sebab dia adalah constant. Eksponen u campurkan dengan c dekat luar nanti dia dekat dekat ujung, campurkan dengan alright yang ini, this one, kawan ni. Integratekan 4 terhadap x. Ada tak x pada 4? Tak ada. So kalau tak ada, tambahkan saja x. Kenapa dia jadi begini? Rujuk balik kepada basic integration yang asal, yang awal, yang dulu. Okay, dalam introduction. Okay, tolakkan dengan eksponen u du akan jadi diri dia sendiri semula. Apa beza dia dekat sini? Dekat sini kita ada constant 4, ia bertindak sebagai pendarab. Eksponen u, okey, ya di hujung dia barulah kita campurkan dia dengan c. Right, dah settle semua. Apa yang perlu you buat? Yang ni, u yang ini substitute semula kepada x. Right, so apa yang kita dapat pada akhirnya nanti adalah 4 eksponen u yang pertama adalah x campur dengan 4x, tolak eksponen yang kedua, nilai u yang kedua adalah negatif x. Jangan lupa campurkan dengan c. Right, so ini adalah jawapan yang terakhir yang akan kita dapat.
Alright, dia nampak susah, tapi kalau you buat satu-satu dia akan jadi mudah.